โคกเข้าไปกลางกระบาลเต็มๆยังไงมั่งลวดหน่อยดิยังไงมั่งเกี่ยวดิเรือเวลาเริ่มติดมั่งนี่ติดไปโอเคชั้นเราเต็มข้างบนอีกตัวนะครับผมตรงนี้นี่นะถอยไปจากตรงนี้เลยเช็ดโดนไม่โดนอีกแล้วดักเลยทั้งนั้นไม่ไปแล้วแคมป์ตรงนี้จนกว่ามันจะมาเดินมานั่นไงล่ะมีเรื่องสองนัดพูดถึงปืนกระสุนจริงก็น่าใช้นะแต่เรื่องของเรื่องคือเรายังไม่มีนั้นเลยกรอบเสียงมันโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างโฉงฉางไปนิดนึงสำหรับปฏิบัติการรอบเล่นแบบนี้นะแล้วก่อนให้มีอะไรนะให้ได้หรือมีบล็อกอีกหรือเปล่านะเข้าไม่ได้ใครออกมาเฮ้ยนิ้วมือใครนั้นที่ขอบประตู Repair of the entranceway to the engine room on the port side is complete. We'll return to position following patrol of the small room on the port side. เฮ้ยเดี๋ยวมันออกไปเจอศพเพื่อนมันหรือเปล่าวะเล็งรอไว้แล้วมาดิมันมาว่ะคุณมันมานั่นไงอย่าสงสัยมีของไหมดูดิมันนี่เลยเมื่อกี้ล็อกเกอร์อยู่สบายไปเลยมือที่จะให้นี่ไม่เข้าตู้ไปซะไปนั่นแหละSnake, there's another set of infrared sensors in place. If you touch that, the explosives will detonate and that ship will be pulverized. I'm not in the mood to go sleep with the fishes, but there are too many sensors. Looks like I'll have to find another way. No need to worry. There's a way through. Take a close look. Do you see the thing with blinking green lights right next to the explosives? That's the control unit for the sensors. Destroy that and the sensors stop functioning. You can't get in close enough to touch it, so you'll have to shoot it out.
ดับ But ไป the M9's knockout rounds won't work. The USP you picked up should do the trick. Use that gun. ปืนกระสุนยาสลบใช้ไม่ได้นะให้ใช้กระสุนจริงโอเคปิดทุกขวางทางดีนะมึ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 งสวยอันเฮ้ยเดี๋ยวดูบอลเซนเซอร์อันไหนหมดโอเคได้หมดอย่าพลาดนะมึงเรียบร้อยมีไหมวะดูดิโอเควิ่งผ่านมาแล้วจะกลัวอะไรอีกเมื่อกี้ถ้าไม่หมดทีก็คงจะบึ้มเรียบร้อยแล้วไป Verrazano Bridge checkpoint passed. All non-essential personnel report to the holds in 10 minutes time for the scheduled briefing session with the commandant. เหลืออีก10 นาทีนะครับผมเดี๋ยว You're เขาจะ ordered to รีบ continue ภาร manning กิจ your กันนะ posts ครับ until that time. เฮ้ยชิบหายจะไปยิงกันมาเนี่ยกระสุนมันนี่เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ออกโอเคไปเฮ้ยดูไกลๆเหมือนคนนะสองบอลยิงโดนใบไม่ยิงว่ะนั่นไงโอ้โหโดนเว้ยโอเคแม่นยังครับขอถมถุยตัวเองหน่อยนะครับมีอะไรบ้างอะไรฮะเป็นอะไรฮะมานึกนักอยู่ฮะถมถุยอยู่ใช่ไหมหลับยาวๆไปเลยนะมึงกระสุนอะไรเนี่ยมีอะไรมั่งกระสุนเบาต้องการกระสุนยาสลบเว้ยไม่ได้ต้องการกระสุนปืนดูดิมีอะไรบ้างอ๋อมีแต่กระสุนจริงทั้งนั้นเลยให้ตายเถอะไปกันต่อครับนุ้ยนั่นกระสุนอะไรแบบนี้ดิค่อยคุยรู้เรื่องกันหน่อยเฮ้ยแม่งยากว่ะเข้ามุมนี้ต้องดูว่ะนี่ต้องดูว่ะSK อันตรายว่ะยังไงเข้าคัดซีนโอ้ยจอยสั่นหัวใจเมื่อกี้ขออภัยครับยังไงสักครู่นะครับWe have sealed the stern hatch. The lift is also under our control. We're on the foredeck, about to descend to the holds. Sir, the Marine Commander has started his speech already. We will complete the preparations before the end of the speech.
All communications to the halls have been severed. No one is aware of our presence. Let no one down into the halls until we are out. Yes, sir. We will secure your exit with our lives if necessary. There is one more thing. Yes, sir. My daughter, keep her safe. Yes, sir. อ๋อเสียงปุริโกวิชนะครับผมเมื่อกี้มาแล้วครับขออนุญาตครับนะครับเนี่ยให้ไปเซฟเธอนะให้ไปเซฟหลอนให้ไปเซฟลูกสาวของปุริโกวิชเฮ้ยชิบหายกดผิดโถ่เอ้ยมือพลาดไปโดนนะครับกดโคตรแม่นเฮ้ยสนิกwhat the fuck what are you doing Aim for the light. ไปชิบหายเฮ้ยยังไงเฮ้ยชิบหายแล้วขึ้นมาดิโอ้ยมาเฮ้ยอันนี้ขึ้นมาดิขึ้นมาเลยเอาดินั่นไงโอ้โหมายืนแถวตอนเรียนแบบนั้นก็สวยดีครับเมื่อกี้แอบเห็นนะมีนั่นไงมีตัวตามหลังเราอยู่อ่ะนี่จะถูกดอยเปล่าวะอ้าวยังไงไม่ตามไปเล่นเราแต่ล็อกประตูใส่เรา Who goes there? นั่นใครเดินมาใครวะ Oh, อ๋อ Shalashashka. ชาราชาก้า Why are you here? We thought you were with the colonel. คุณควรอยู่กับผู้พันนี่เฮ้ยอะไรกันปางเข้าไปเต็มหัวแตกโดนแล้วนะครับผมโดนแล้วโอเซลอสแม่งจัดการแล้วนั่นล็อกประตูให้เรียบร้อย The colonel will be joining you soon. มันจะตามแกไปเร็วๆนี้ไอ้หำน้อยประมาณนั้น Snake, are you in yet? Have you made it to the holds? It's taking longer than I expected. We've already passed the Verrazano Bridge. All right, we'll use another recovery point. They may be planning to change course. What? The exits to the deck are all sealed. What are they planning? If they get Metal Gear, we're going right off the fringe. นี่ไงมันได้เมทัลเกียร์แล้วมันต้องการแยกตัวเองออกไป The men down here are definitely โอ้ Marines. ยกูจะ The หา deck ไป is ยัง sealed ไง off. They have no way of knowing that the ship's been ต้องแถว taken แบบ over. นั้น I'm not interested in fighting these guys. The weapons won't do me much good here. Can you see Metal Gear? เร็วความสนดี No, I'll have to go around to the bow. ต้องลงไป They ข้าง have ล่าง some นะ serious defenses here. I doubt the recent arrivals want to blast their way through the Marines either. Wonder where they're headed. I don't know. Not the beach, that's for sure. ไม่แน่ใจโอเค Okay, Snake, let's go over this one more time. อีกที Use this camera to get photographic evidence of the Metal Gear ถ่ายหลักฐาน prototype. ของ Now do your thing and take pictures that speak louder than the government's plausible denials. ถ้าถ่าย We need ใกล้ 4 ๆ shots. กล้องมันจะดัน Metal Gear from ไม่ the กล้องมัน front, จะดังนะ front ให้ถ่าย right, 4 and ภาพ front left, and a close-up of the หน้า Marine ซ้าย Corps หน้าข marking. วาตรงกลางแล้วก็โลโก้มารีน There should be a Marine's insignia on the body of Metal Gear. นี่นะจำภาพนี้ไว้ Just let someone try explaining away a clear shot of that. All right, โอเค There's actually one little thing. just spit it out. I'm used to things going wrong.
It looks like someone's monitoring our transmission. มีคนดูมอนิเตอร์ I don't have a clue. All they're doing is watching. It would creep me out less if they tried to interfere with our communications. Could it have something to do with that cipher we saw? Maybe. I've switched the encryption protocol for our burst transmission for now. What I want to do is use a different method for sending these photos, just in case. Instead of ได้ส่ using ง the ข้อมูล codec? ทางอื่นนะครับผม Exactly. There's a workstation in the southeast corner of the block where Metal Gear is มีเครื่อง housed. workstation อยู่ I've made arrangements so that you can send the pictures from the machine. โอเค Arrangements? I hitched a ride on Link 16 into U.S. military's proprietary network. Managed to get into that workstation and overwrote a part of the system software so I could remote install a little app I wrote. Why bother with anything that complicated? No, it's pretty simple, really. Look, all you have to do is stand in front of the machine and push the action button. The app will automatically launch and download the image data from the camera, split the files, and encrypt them individually. The data packets can then masquerade as... Okay. So all I have to do is push the action button in front of the computer once I have the pictures, right? ถูกต้องครับ Well, sure, if you put it that way. And one more thing. อีกอย่าง The commandant's already begun his speech, but you need to get the pictures before he's done talking. Otherwise, they'll spot you, แล้วก็ okay? ในระหว่างเวลา How much time do I ก็จะมี have? เวลาสักหน่อย I hacked into his personal files and took a look at the text of that speech. I'd say you have 7 more minutes. Longer if he throws in a joke or two. A 7-minute time limit, huh? มีเวลา7 นาทีนะ Remember, Snake, just the photos, okay? เดิม With Snake these kinds of odds, I won't be making any sudden moves. But that doesn't mean we can just let Metal Gear be hijacked. Okay, but first the photos. โอเค All right, ถ่ายรูปไม่ได้ we'll ก่อน deal with the rest when we get there. Stay นี่ low. ถามนะว่าจะให้ทำยังไงวะไม่ขนาดจะขยับขายังไปไม่รอดเลย At the moment, every industrialized nation on the globe knows the specifications for Metal Gear. อะไรวะ Worse yet, อ๋อนี่ so do a number of rogue เฮ้ย states. ยังไงลงไป They're all working on deploying their own Metal Gear force to compete with the U.S.'s nuclear strike capability. เดี๋ยวรู้กันครับ The world is about to see a swarm of these Metal Gear derivatives. จะหมาหรือสิงนะฮะ We initiated development of Metal Gear Ray as a countermeasure to these pirated weapons forces. The only thing that can stand up to a Metal Gear is, of course, another Metal Gear. ไปดิครับบานไปดิครับ With Ray, the hundreds, if not thousands, of Metal Gears that exist all over the world are no longer a threat. The blind rush to nuclear proliferation will be contained, and it will be the Marine Corps and our Ray that will accomplish this. This weapon will render all other Metal Gears obsolete. Nations building up their own Metal Gear force will think twice about their nuclear strategy in the light of the military dominance spelled out by Ray. The shift in the balance of power will mean a new world order, and we, the Marine Corps, will play a central role in it. เข้าไป Ours is not the only military project devoted to Metal Gear development, but it cannot be more different in nature from the Navy's. Theirs is a program that will add fuel to the uncontrolled fire of nuclear proliferation. จิสเคจะหัน It มา is ทำ a ไมทางนี้ fact that players in favor of such a policy are attempting to derail our own Ray project. But I promise you that they will not succeed. Some say that the strategic importance of aircraft carriers will be reduced by the completion of Ray. The opposition from the Navy is an undeniable fact. There is a lot of pressure from Navy brass, especially those with submarine and air อยู่ background. ตรงเมลอะไรอะฮะโอ๊ยชิบหาย Not to mention interference from a คลาน major ไปฮะ player. เดี๋ยวต้องคลานไปฮะ But this project is vital to the Marine Corps. The enemy is sometimes closer to home than you think, gentlemen. Always bear that in mind. เดี๋ยวรู้เลยลั่นไม่ลั่น You must be tense. Let's do a little stretching, shall we? เข้าไป Left. เจ็ดโดสั่งซ้ายหันขวาหันแล้วเฮ้ย You're all familiar with the Right, Shadow boy. Moses incident during the Sears administration. The current state of nuclear proliferation is a direct result of that event. อะไร คุณพระไม่ใช่เกียร์นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ทราฟฟิกผมไปเกิดแล้วครับเมื่อกี้นั่นไงเมทัลเกียร์รถไทยนะครับผม Metal Gear. ใช่
แล้วเราก็ได้เจอกันแล้วนะมีท่านเกียร์ I have a daughter, and it is my greatest wish never to have her or her children experience the horror of nuclear war. นี่กล้องอยู่ไหนวะกล้องนี่ไง As a father, I want to leave a better world for the future generation. โอเค As a ถ่ายไป soldier, Good. it's my duty. เกิด The National Missile Defense Program was initiated in the end of the 20th century, projected to completion in 2005. However, the NMD trial conducted in the year 2000 was a complete failure, and the success of the 1999 trials is now considered a chance happening. There was no technological solution in sight, and the program was already attracting strong criticism from Russia and China for its potential violation of the anti-ballistic missile agreement. The fact that any development in missile defense would trigger หายปืนเก็บก่อน accelerated weapons development has been pointed out from the very beginning. President Sears forced the NMD proposal through and succeeded in deploying the program. Good. Some say that it was a military interest, with plans for the $100 billion program budget that actually arranged the legislative approval. The proliferation and development of metal gear technology are about to render agreements like the NPT and START obsolete. There are also forces at work trying to exploit this disturbing trend to further their own power and influence. The human race is about to slide back into the endless arms race of that last century. นี่แหละ And we Good. can play that Russian roulette again. The Metal Gear Ray you see is here to prevent that possibility. ไปสานไปลูก We have intelligence that there are anti-Metal Gear terrorists planning เฮ้ยไม่ใช่ปืน to target the ship. Intruder to the left! ไม่วะ Intruder to the right! Intruder to the left! เยีย Intruder in the back! Intruder to the right! Intruder in the back! Should that actually happen, I expect you to be prepared. We cannot and will not give up Ray. Stay on your guard at all times. Let's continue. Former President Sears did also act towards reducing the nuclear stockpile while nurturing the NMD concept. It was he who lowered START 3's ceiling for tactical nuclear weapons in order to bring Russia around to approving a revision to the ABM treaty. Everyone believed the world was headed for the end of the arms race when Shadow Moses happened. Even though the development of Metal Gear Rex is still เลยดูดิได้เป่าอาจจะมีคำหยาบสะบัดไปเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับเอาดิอะไรนี่เดาพัดหมดเหรอโอเคไหนดูดิ So, any codec moments from you, Snake? Okay, first up. มาดูภาพแรกก่อน Okay, this works. It's a great front view. ได้ What's next? ดูดิต่อไป Oh, I don't think we can use this. เฮ้ยเชี่ยเอ้ย What's next? อันนี้ขวาได้เอ้ยหน้าซ้ายได้ใช่ไหมโอเคได้โอ้โอเคเหลือภาพหน้า outside อั the นนี้ bounds เดียว of official truth. Everyone in the international military community knows the facts.
Its specks spread across the globe like wildfire, and the nuclear race is on โอ้ย again. The only เอา thing หน่อย that ดูดิโอเคได้แล้วมานี่ไงเราได้รูปครบแล้วนี่แหละเสร็จ we, กลั the บบ้าน Marines, will lead the charge into a new world order with Metal Gear Rain. เราจะจัดระเบียบโลกใหม่ That is ด้วย all. มีทั้งเกียร์เล Dismissed. แค่นี้แหละ เลิกแถวจะมีเมลมาด้วยนะครับ เมลบ้านผมมีหลงเอาครับเลิกแถวแล้วครับ มีเสียงปรบมือนะครับ งงครับ ใคร เดินปรบมือใครอารมณ์ดี Excellent speech, my friend. พูดได้เยี่ยมมากเพื่อน Gift of the silver tongue. They say it's the mark of a good officer and of a liar. Americans are too in love with the sound of their own voice to speak the truth. Identify yourself. เปิดเผยตัวตนออกมา โอ้โหมากันเพียบเลย I am Shalashaska, ฉันคือ also ชลชา called Revolver Revolver Ocelot Ocelot. นั่นไง นี่ไง มาเลย แต่ปัญหาคือมือขวาของเอลเซลอตมาจากไหนนะครับผม เพราะว่าภาคที่แล้วโดนนินจาตัดแขนไปแล้วนะครับผมนะครับลูกน้องสั่งห้ามไว้ก่อนนะครับ What do you want? นายต้องการอะไร This machine will be quite useful. What are you planning to do? Steal this thing? นายวางแผนจะขโมยเมทัลเกียร์ No, I'm taking it back. ฉันจะเอามันกลับไปโดยังไงอ้าวเชี่ยใครนู่นใครมาจัดการผู้พันจากด้านหลังแล้วพ่อของออก้าหรือเปล่าวะ Gerlukovich. ใช่กูริโควิชใช่พ่อของออก้า Nobody move. Understood. ห้ามใครขยับเข้าใจไหมเอาแล้วเอาครับมาวิทย์ในห้องนี้งงกันใหญ่ครับเกิดอะไรขึ้นนี่ประกาศสัก This ดาก่ ship อน now carries enough Simtex on its key structural points to blow it out of the water at the touch of this หมด button. แล้วถ้าฉันกดตรงนี้เรียบร้อยพวกนาย That's right. ใช่ No one has to die needlessly. ไม่มีใครตายโดยยังไม่ผิดเชฟโตและเดอะแก๊งก็มา We're almost at the target. Get a move เรา on. ใกล้เป้าหมายแล้ว เข้าไปไว้แล้วพึ่งพัดมือมองหน้าเลยโอเคนะครับ What do you intend to do with Ray? Sell it on the ทำ streets? ไงกับมันฮะ I was raised in Snezinsk, Talado. formerly known as Chelyabinsk 70, the nuclear research outpost. What are you talking about? แต่พูดถึงอะ After ไร the Cold War ended, my home was bought out by the เอ้ย Americans. จบอเมริกัน Is there a point to this sad story? None you would understand. Land, friends, dignity, all sold to the highest bidder, the United States of America. Even the technology that gave birth to these weapons is Russian, developed by us. What do you intend to do? เราเป็นคนพัฒนาขึ้นมา Russia will rise again. And Ray is the key. I regret to inform you that I have no intention of selling Metal ฉันไม่ได้ Gear. วางแผนจะขายมิ As ทัล I เกียร์หรอก said, I came to take it back. ฉันจะเอามันกลับไป อ้าว เฮ้ย โอเซลอตจะหักหลังบูริโควิชอีกทีเหรอ อ้าวอันนี้งงแม่งอันนี้งงยังไง Yes,
ใช่ returned to the Patriots. นี่ไงเอาคืนกับไอ้ Lalelulelo. ลาลู How's เล that ลูเมโล possible? Ocelot. เป็นไปได้ไง You! โอเซลอต Have แก you sold us out? แกขายพวกเราเหรอ I was never in your employ, Golukovich. ฉันไม่เคยเป็น Are you still in league with Solidas? No hard feelings, Colonel. มันรู้สึก Mother แย่ Russia นะ can rot for all I care. Since when, Ocelot? When did you turn? I'm glad you แก noticed, ขัดหลังเรา comrade. เอ้ยแกเปลี่ยนไปตั้ง I แต่เมื่อไหร่ abandoned her during the Cold War. ฉันหันหลังให้หลอนตั้งแต่สงครามเย็นแหละ Metal Gear only has room for one. มีทันเกียร์นี้สำหรับฉันคนเดียวในห้องนี้ Golukovich, you and your daughter will die ลู here. กสาวแกต้องตายที่นี่ Damn you! ไอ้เว้ยเฮ้ยมึงคิดจะดวลปืนกับโอเซลอตเหรอวะโคลิโกวิชมึงไอ้เชี่ยมึงผิดแล้วนะผิดแล้วโคลิโกวิชต้องมีการตายเกิดขึ้นเอาเลือดนั่นไงมีเสียงกระผู้พันโดนแน่แต่ว่าแน่นอนครับผู้พันต้องโดนก่อนเพื่อนหรือเปล่าวะผู้พันโดนไหมไม่รู้นะแต่คุยไอ้เท่นั่นไงโดนคู่เลย Sergei, เซอร์เก้ looks like you were long overdue for retirement. ดูเหมือนเกถึงเวลาที่ต้องเกษียณตัวแล้วไอ้หมาขี้เรือนมันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับแต่ว่าใส่ไปเพื่อความบันเทิงนะครับผมมันหมาอะไรไม่รู้ของมันอ้าวนั่นไงแม่งลูกน้องเองก็เรียบร้อยหมดลูกน้องใกล้ตัวคุณนี่นะครับนี่แม่งเสือไอเสือโอเซลอตยังไงต่อยังไงต่อ Show's over. ไอ้ If you การ wish แสด to งจบแล้ว live, I suggest you run now. ฉันให้โอกาสในการ This ship is still in the lower New York harbor. You may yet make it to shore if you swim for your life. ทีนี้เข้าไปจากนิวยอร์กโรมันยิงรถต้องว่ายน้ำกับปีเรียบร้อยนะครับผมจะรถเก็บกับเรียบร้อยแล้วนะครับหัวแมสหลบเรือเข้าอยู่แล้วครับตอนนี้กำลังน้ำเขาเลยรับเข้าเรือโน่ยิงไม่โดนนี่คือมึงยิงไม่เองหรือว่าโดนไม่เกิดมีความพิเศษอะไรหรือวะเองมาแล้วโอเคแล้วฉากนี้มือขวานั่นไงมือขวาซดเอาแล้วยังไงยังไงนั่นไงมือลิควิดโน่ใช่ไหมเมื่อกี้ It's been a while, brother. มันก็นานแล้วนะ Who are you? น้องชาย You know who I am. นายรู้ว่าฉันเป็นใคร Liquid? เป็นพี่เหรอ Not so young anymore, eh, Snake? ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วสเนค You're drowning in time. I know what it's like, brother. ฉันรู้ว่าเวลานี้จะมา No wonder น้องชาย Naomi passed you over for the Fox Dive program. ฉันไม่แปลกใจเลยที่โดนไอ้นาโอมิมันใส่ตัวแล้วต้องตายให้ Get out of my mind, Liquid! ตอนนี้นะครับผมวิกิตพยายามจะยึดร่างโอเซลอตนะครับผมครับสาเหตุที่ติดอยู่ในร่างโอเซลอตได้เพราะมาจากทางดาวไม่ขีดนะครับผมเอาแล้ว The price of physical prodigy. Few more years and you'll be another dead clone of the old man. ดีโอแมน Our raw materials are vintage, brother. Big Boss was in his late 50s when they created his copies. But I live on through this arm. นี่จะมียึดอยู่ในแขนไปอันนี้ยึดผิดเหรอแล้วว่าแขนของโอเซลอตนะครับผมมาจากไหนที่ว่าหลังจากโดนวิญญาณตัดไปในภาคแรกยังมีลูกสาวอยู่ครับผมเรียบร้อยครับดูดน้ำไปแล้วครับอัดประมงเองครับโอ้ยพวกนี้มันหนีไม่ทัน
ท่อะมีท่านเกียร์ภาคนี้แต่ต้นเรื่องเลยเหรอโหดร้ายไม่เปล่าการโคไม่จะโหดร้ายเลยไหมคัดซีนยาวๆเลยนะ You don't have what it takes after all งานไม่มีทางหยุดเรื่องนี้ได้หรอก You're going down, Snake, with this tanker นายจะพูดไปกับเรือนี่กระดิ่งทำความหนักหมดแล้วจะรอบนี้โอ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรครับโอ้ยอะไรมีอะไรง้อของสามไม่ได้พูดครับไม่มีอะไรพูดครับสามโอ้โหเบียกตีใส่เหรอมีนักเรียนคนที่อยู่แบบเป็นนักเรียนอะไรที่เป็นแปลงว่ามันจะอยู่เหมือนตั๊กแรนนี่อยู่เหมือนอะไรดีวะทรงอยู่เหมือนขี้กาWe have a problem. โอตะกอนเรามีปัญหาแล้วมีนักเรียนก็ดำน้ำหายไปหรอหรือว่าไงนี่ลุกเข้าไปในน้ำทำไมอ่ะเพื่อมีปืนลำแสงด้วยปืนเดียวกันนั่นไงแล้วมันก็ยิงเรือนะครับเรือที่ออกน้ำเข้ามาเลยก็มีหัวเม็ดโอ้ยเรียบร้อยสนิกโดนลูกหลงไปด้วยสเนกอ้าวยังไงเฮ้ยแม่งให้สนิกตายตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเหรอวะเฮ้ยจริงๆด้วยดูน่าเกลียดมากอันนี้มีหางด้วยอ่ะตัวอะไรวะตัวนี้มีปีกด้วยตัวมาเลยอย่างก็หลายอย่างดูดิProblems. Proceeding as planned, sir. บนการเราเป็นน้ำแข็งเนี่ยก็จุ่มน้ำหายไปนะครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับจะลงเก็บร้อยกลางทะเลด้วยไม่มีฮอคู่ภัยมาช่วยเหลือนะครับภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ไม่มีคนนะ At the location we discussed. Yes, I have photographic evidence of Snake on the scene. The cipher is most useful. I look forward to tomorrow morning's news flash. I would say the Marine Corps' plans are on indefinite hold. Yes, of course, Mr. President. ครับท่านประธานเป็นเพียงแต่ว่าประธานาธิบดีแต่ว่าหมายความว่าครับเรียบ
บร้อยครับสเนกจมลงไปกับน้ำแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะครับผมขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผมแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามารับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ